Bwanyima y'eirwariro ery'eitojo hamwe n'abaturage ab'egomborora egi okumara okwezi bataine mashanyarazi n'amaizi, eriizooba omuri shaaha nka munaana baakinga oruguuto orw'eirwariro eri orurikugumizamu kuzambarara obwo barikworeka okushaasha kwabo ahabw'embeera ei barikurabamu. Bakabanza batora water pump bagiiba za engine bazitwara zoona zarugaho bakiri waza omu x-ray tihaine ekintu ekyokushanga n'ekyo bakiri. Abaturage ab'omwanya ogu bashoboorora ngu abarwaire baabo tibakibona bujanjabi obwahati eby'emishuuburo byemereire kandi nangwa n'obushuma bweyongyeire ahabw'omwirima. Amashanyarazi gabuzire. Omukazi wangye yabaire naaza kuzaara bamusindika Mbarara ahabw'amashanyarazi g'eitojo. Hati mwena ngu itwe tukore tuta? N'amaizi tigariho. Titwine maizi g'okunywa. Amaizi twakigabona nitutambura orugyendo orwa hare kuza kubona amaizi, n'okuheeka omwana okatambura distance kuza kubona amaizi obutaka bwona buri aho bakabukora kwonka amaizi tigakurabamu. Tumazire obwire bwingana okwezi tutaine mashanyarazi. Twine obusaasi bwingi munonga omu itojo omu ahu turikuba turi titwine mashanyarazi titwakicaginga amasimu gaitu. Bizinesi enyingi ziriyo zikingire nka saruuni egi ei orikureeba twahitsya obwire okwezi kwona abakozi abakuba barimu tibakibona ky'okurya. Bamwe aha bakozi ab'eirwariro nangwa n'abandi bantu b'eby'amagara omuri Itojo nabo baagamba aha nshonga egi. Abarwaire ab'okuruga aha irwariro bakuronda emibazi nibateganisibwa ahabw'okuba kuheza kubaziika shaaha emwe tuba nitukinga ahabw'enshonga y'okwehara nk'abashuma ab'okwiza omu mwirima n'ebindi ebizibu ebyakubaasa kwizira omu mwirima. Twine emibazi ey'eshemereire kuba neebiikwa omu fridges, eshemereire kuba neebiikwa ahantu ah'okufuka. Supportive system nayo ekozire obwire buraingwa yaruha so emibazi yaitu erimu neefa ahabw'enshonga y'okubura amashanyarazi. Omurwaire nibagira ngu aze nk'omu raabu. Ebintu bingi omu raabu nibikozibwa amashanyarazi. Hati kireetera abarwaire basiiba aha raabu ahabw'okuba genereeta omwe neesharaho amajuta gahwamu hati tugaruka twemereraho. Mbwenu kyakubaire kiri kirungi mazima eirwariro eri ritunge amashanyarazi. Bamwe aha beebembezi abarimu mukuru w'entebe y'okubanza ahabw'eitojo orikwebembera eby'amashanyarazi omu irwariro hamwe na kansara ow'entebe eya kataano ahabw'egomborora ey'eitojo, Muhumuza Denis Savimbi baashoboorora aha mbeera egi. Tinkubaasa Irwariro nirinuuka, toiletsi tizikufurashinga, abarwaire nibabatwara bwasheesha bwire ahabw'okuba tihaine kintu kyona kirikukorwa. You can imagine reero eihanga riri aho eririkutandikira Ntungamo first district eine chairperson ari maama kwonka ebi tibikuza kwikirizibwa. If you can deny service delivery aha bantu b'eitojo bakamara okwezi bataine mashanyarazi haza tukaza tukaza kurora okashanga omuntu nasplashinga 25 billion aha delegates ngu naaza omu karuuru ka CEC it is totally unacceptable. Ku turikuba twinemu nk'abari abariyo nibatamu eshagama, nituba forced kugira ngu twongyere aha mashuta kwonka abarwaire abo batakaaba kubi. Tusharamu ku turaabe turiyo nitutamu ejerikani ibiri twongyeraho eya kashatu obumwe tutamu ina kwenda ngu abantu batatufaho. Orikagambirizi wa disiturikiti ya Ntungamo, Anthony Kushaba yashoboorora ku nabo nka disiturikiti bakwatanisize n'ab'eby'amagara bariyo nibakora obucweka eihembe okureebeka ngu baamaraho embeera egi. Eshonga eri itojo tikugira ngu ne affectinga irwariro ryonka kureka nangwa na n'abantu abetoroire itojo ninga shi abatwire nibakoresa transformer egyo eri kusavinga itojo hospital. Kandi nka of course nka district na n'irwariro medical superintendent ninga shi mukuru w'irwariro akahandiika report yaija omu ofiisi eya District Health Officer ninga shi DHO kandi nangwa na CAO yatungaho kope, ekyo nikirikumanyisa ngu eshonga bakagita ninga shi bakagyongyezayo omu maisho g'abebembezi ba disiturikiti kandi n'abebembezi ba disiturikiti nabo tikugira ngu bashutami. Obwahati abarwaire tibakiija aha irwariro eri bwanyima y'okumara okwezi amashanyarazi n'amaizi bitariho. Eirwariro eri niryo eirwariro erikuru omuri Ntungamo eririkuheereza disiturikiti eya Ntungamo yoona nangwa ogaitsireho na disiturikiti ezihikaine Ntungamo nka Rukungiri, Rukiga nangwa n'amahanga nka Rwanda na Congo. Gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.